Арадтаа алдаршаһан дуунууд. Энэ хадаа арадай дуунуудай суглуулбари. Бүри һаяхана энэ ехэ ажал ябуулгын түгэсхэлдэ зорюулагдаһан уулзалга Буряадай үндэһэтэнэй номой санда үнгэрһэн байна. 3-4 жэлэй саада тээ энэ түсэл табиһан аад, 3-4 жэлэй хугасаа соо энэ бүхы энэ нютаг дээрээ байһан үбгэд хүгшэдые хуу суглуулжа, гэр гэрээрнь ябажа, дуунууд хуу суглуулагдаа. Тиихэдээ гансашье манай энэ хори буряадуудай, Хэжэнгын буряадуудай дуунууд бэшэ, Часаанайн голой дуунууд бэшэ, мүн лэ манай Загаһата нютагта, Кабанскын аймагай буряадууд тэрэ сагта, урда сагта зөөжэ ерэһэн буряадуудһаа бүхы төөдэй төө бэенэрһээ баһал дуунуудые хуу суглуулһан байнабди. Буряад зондо дуун гээшэ миин үгэ, абяан бэшэ. Энэ хадаа хэдэн зуун жэлдэ үргэлжэлжэ байһан үндэһэ яһатанай соёлой түүхэ гээшэ. Юуб гэхэдэ, нүүдэлшэ арадта тала дайда хонжон байха бэшэ, харин дуу шуугаар зэдэлжэ байһан дүүрэн дайда байха зэргэтэй. Дуун хадаа байгаалитай харилсаа зохидхуулха арга байһан гээшэ. Мүнөөдэр бидэ нютагай зон, аха дүүн, анда нүхэдынь ехэ баяртай байнабди. Тиигээд саашадаа энэхэн юумэниинь шэхэнэй шэмэг, сэдьхэлэй баяр боложо, ута удаан жэл соо нэрыень нэрлүүлжэ, нютаг оронойнгоо ябахань болтогой гэжэ хэлэхэ байнаб. Энэ номой хуудаһан бүхэндэ дуунай үгэнүүдһээ гадна нотонууд, мүн тиихэдэ тусхай QR-код тэмдэг бии. Тэрэниие гар утаһаараа буулгажа, тэрэ дороо дуу шагнаха аргашье байха. Үнэхөөрөө энэ ном хадаа бидэниие соёлой агуу ехэ баялигтай ба элинсэг хулинсагуудаймнай һүлдэтэй холбоһон зуун жэлнүүдые һэтэ гараһан хүүргэ болоно. Даша Шархунаев, Валерий Дамбаев, Буряад ТВ.